Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Igice ca mbere. Ngene gisakuranwa ndagwabura akaryoha. Jackson, maître wa Kabenzi. Mambo. Urasubira kuntukira ingurube zacu ga Donald, Akabenzi ntuzi ko ari ingurube yamaze gushika ku musito? Emwe, nizo nta kindi muzitungiye atari kuzohava muzitungiye. Ubizi gute? Nta cemeza ko zose zitazotarikira mw'isoko. Ngira zizoja mwijuru si gusa. Uravuga Emwe, nabi. Nazo ntizivyibushe ngo nibwo mama we sha. Ingurube zanyu ntamba murara murazipoma nk'ikinga ndakeshi. Reka sha Donald, kuba ufyinata kurya umuntu wese avyibushe ico yariye, n'ingurube ivyibushe ico yariye. Erega jewe usigaye unteye ikigongwe wa muhungu. Ndaguteye ikigongwe gute? Jewe Jagiso, kwirigura uragaburira ingurube wariye, oya, birateye imbabazi mama. None gasha uravye umwana twinjira akazi ntituronke. Camba nyenda aravya ngo nzamutama ahubwo niba ufise amahera ya muhungu, zana make twigurire merasi. Ego mama yangu, urazi, je noguma ndayahunga umukobwa mubi wa nyuma baho. Wewe. Uti mfata amahera yiwanje jewe ndayagure merase y'ingurube? Urayafata uyashira abademu uri kurandatira. Niwagwara bazoza kwambika iwotori mu bitaro. Gurube, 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 fungure sha ucumwe n'ayo mazi. Emwe mama. Ni witwengere sha, ni witwengere. Numva ngo umuntu Zaraguhaye. arapfa akigenda, oya, zinari bwabone ko bibaho koye. None gasha Donaldo, wabibonye he? Ariko gajagiye, n'amashure wize, imyaka yose wamaze uja kwiga, utahukiye kweri kuba nka wa muhungu w'icangazi. Asamira hiyo sha, umuhungu w'icangazi wuwe? None ga wa muhungu, buja basi no mu misa wumviriza insiguro. Kare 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 kasha. Oya, nta muhungu w'icangazi uzi yaragira ingurube gushika aho yipfuza kurya ivyo zirya? Reka sha, reka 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 Donaldo. Sa. Hakuze untera intege kubera ndiko ndafasha mu iterambere ry'umuryango, Utanguye kungeranya n'umuhungu w'icangazi. Twenge. Sha, oya, we wapi kabisa, oya. Weja gizuri. Oya, kabisa. Oya, nukuri turakwiye gutabaza abandi ba promotionnaire, reka tukakugarukirako ukiri hafi, nayo ubundi we Mungarure wapfuye, canke munzimize. Yewe ga yewe. Oya, mbwira, Irya rigara mwirirwako, ibaza ko muzova muronse ubuzima. Uvuga harya abajene diplôme nyene biyemera twiri. Ati diplôme. Ego kwe sha, niho nkibona ko wirigwana n'ingurube, nawe urateba ukagira ubwenge nk'ubw'ingurube nkene. Donaldo, ntuntuke. Yawe, Ntuntuke. yawe. Utijara Ewe, n'ingurube. Ajya tuzohakugwa n'ama décret wa muhungu. Umva ndakubwire, usanga wazawe no kuntuka, uva iruhande y'uruhongore nikorera akazi. Wewe ndakuzi, twariganye, uzi ubwenge. None? None ivyo uriko uragira n'ibiki gaca gisobe? None twariga, ibaza ko duhejeje mu wese adashatungwa n'ubwenge bwiwe. None by'ukuri nyene abakubona usigaye wirirwa vema n'ingurube. Urasubiriye. Wirirwana Urasubiriye. n'ingurube n'ukuri ngo uriko urazigaburira. None ibyo bitwaye Yewe iki? ga yewe, yibaza iki? Ibyo n'uwutize arabishobora mani. Umva iza Donaldo, ndakubwiye, jewe nize kugira ngo ngire ico mariye umuryango n'igihugu. Erega nanje nico kimbabaza kweri, ndakubonye usigaye wirirwana n'ingurube. Oya, Frema. Frema, nawe kandi ico kintu sinza Aha kunifunga. naho décret yosohoka wa mungu, nta n'uwo kwibuka we. Abize bose ntibafise ama décret mani. Kandi nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu yama yabivuze, Reka nta muntu kumubeshera. yitega gutunga akoreye leta None niwe ata kindi ashize ku yakubwiye? ruhande. Niwe yakubwiye uza uririrwa ugabuririza ingurube? Jewe ahubwo sindakumva. Ivyo ni Erega bivana ivyawe. naho ukora wangu, uba uri mwivagivu. Ivyo ni ivyawe, je ndazi ko atanamwe batanga akazi ntamenya. Eka Be nama nivyo ndepoza nyene. nuko ntararonka. Eka wararonse Kandi nawe urabizi ingurube. Ko hari abasaba uburambe burebure mu kazi, ako kazi atanako turakora. Ewe, ivyo vy'uburambe ninde yobikubaza uzi ubwenge? Ugira mw'ishure twe nawe ntitwimuka, abafise uburambe mu guhitira bisubirira. Yewe, yamara kumbura muze twiyungunganye muhungu kugira ngo twihe akazi tugahe n'abandi. Ego Ego. kweri. None ushaka ruzopfe turi abasezi b'akazi aho twobaye abatanzi b'akazi? Ewe mara yanje, uranteye akagongwe vraiment. Oya. Va muri izi ngurube uza aho abandi ba diplômés dukorane. Ewe, ba diplômés bakenye, nahisemwo kuba ndafasha abavyeyi mu kurinda ico nikorera. Je ndari ndaciye ubwenge, akazi kiwanje karandindiriye. Wa muhungu, jewe nukuri kwari ukuguhanura gusa, uraba uva iruhande ya so na nyoko, kuko erega baguma bakubona aca bagutuma ibikorwa vy'abapeyizi. Reka shaka ubufina. Mbega ivyo bikorwa bita vy'igipeyiza, urazi ko vyandihiye amashuri? Ati byakurihiye amashuri. Ubu rero kubona amashuri yaheze, abo ubihebere so na nyoko. Ntawe rero wambara ishati igihiza n'abademu bagushime. Utabadamu banshimye, Donaldo, uyu munsi bagushima muhungu, kuko ikirato kitarahengama. Akaje nikizopfa. Rindira gato, uzobabona. Kandi ngira ndonka akazi, reka sha, ivyo ni ibyawe. Sindi ngaha. Gusa rero ndaguciriye agace ka nyuma nk'umugenzi. Wewe urabandanya gusa. Ntutaza kwirigara, tuzoronka ubuzi nawe wicaye aha. Basha, ndiko muraronka. ndabikubwira, aho ntiwoza tukagenda ubunyene. Ma. Sa. Hari isahani ntabona, ya yindi ukunda kurirako. Yo, ndibutse sha, nijoro nayiririyeko imbere y'igitanda. Nawe ma, ntuzi Ikirundi. Igitanda ni twebwe tukiri inkumi, wewe aho uryama bahita ku buriri, ma. Reka kunyibutsa mwana nge so wawe, uburiri n'ubwo wurira ukurukana ikibondo. Kumbe nicyo gituma bakera babwise uburiri. Erega mwananje, aho kera wumva burya umuntu yakura azi ubwenge atarinze kuja mu ishuri. Nanjye no kuri iyo niyumviriye ukuntu mwatubyaye mukadukuza, biransigama. Ewe nowera wanje, uranyica kubera iki? Twebwe ubu turaheze amashuri tugasemagura ijuru aho kwiyumvira umugambi tworangura. Ni ukuri atari bake biyumvira gukoresha ubwenge ngo babeho. Ndatomboyeho kubibona bibona uzovayo aho sha, nowera wanje. Oya, je ni ukuri naho nizema icyo nzi cyose ndagikora, nkironkera y'agasabune n'utundi tuntu. Urabona abakobwa dukenera byinshi. Reka burya gutega amaboko ufise umutwe n'amaboko ntibiryoshe mwana. Emwe, je iyo nagisha udutambara two ku meza canke imipira, abakiriya barayiniganira. Erega no muri ivyo bihugu wumva bahereyemwo biruka bakoresha amaboko, hari naho bitaborohera kuhaba. Baragenda ntibanceko, kandi rujya n'uruhombo ku gihugu cacu ma. Sinumva zijya nguvu zabo ingene bazijana guteza imbere ibindi bihugu. Ni hose harya na musaza we hondose, ubona atashe ashaka gukora iyo mu gisagara hoho, ndaza atirutse nta faranga aronka. Nicyo gituma umwuga wanje wo gushona mbona ko uzontunga kweri. Nivyo, abagutwenga nabo ngo watahiye gushona warize kaminuza i Nyabuhizi, uzobumvirize hanyuma uhungure ugutwi. Ma, Saha. abavuga ndabareka, ahubwo bakamya amate mu kanwa nkabongera amazi. Kandi aho wasanga wumiganye bagutwenga ngo ntaco uzovamwo kubera wigendanira ubumuga. Ngendana ubumuga, muga mbona nsumba benshi bakomeye. Ahubwo reka nzane ya sahani ndayoza, ubandanye nshira umugani ma. Jewe Tereza, aho ubona afise imishatsi ibiri ku mutwe, nabonye vyinshi. Ma, Sa. ntihabona mpava ndayitsitarako. Raba aho nyene amaja hepfo mu mfuruka, niho nayitereye. Ndayibonye. Yoze rero nimba bitumiyeko. Ndabona yohava intwara umwanya munini ma, reka ndayinike ndayoza hanyuma. Hema, wiyumva gute ufise umutsini? Emwe, ndashima Imana, sinari nzi ko nobonye diplôme yawe. Nkaba mfise n'akazi rero. Warose akazi ntiwambwira? Ndakubwira ihigama, kandi akazi nkora ukazi. Nagira kandi atari ukujisha. Ma, ntugasuzugure, nasanze gasumba ubuzi bwinshi. Ku munsi ni akahe kazi wokora ugatahana 20,000 gama? Umugani wawe ntako, erega nanje kuva kera narajisha. Eh, nibyo, naragutoranye rero. Yego. Emera izobekiye nanjye ndongorora. Akira, Imana ihezagira amaboko akora mwananje, nanje ndaguhezagiye. Mbema, uratse kuba akazi kandengera, ubona havuye nigisha kujisha abandi bamfasha. Ego sha, kandi narigeze kubona abandi bakobwa bariko baragufasha. Ntibajya kweri. Tera imbere mwananje, erega narigeze no kumva bavuga ngo musitanteri ngo aramaze kuza kukugendera, ca nibaza ngo nukubesha. Batabesha ziko, yaraje nyene ma, nararyohewe uko kuntu yansigiye n'akacuma nshimiye. Yo nowera mwananje, na musitanteri ubu muravugana? Erega ma, n'ibisanzwe, nabura amatari ndetse n'abandi tuzomenyana. Ndaryohewe fe. None ba bandi mwigana birirwa bashinze amavi kw'ibarabara, musitanteri azobamenyerahe? Uraza ahantu ntibatazo ma, ni mu gasho ka komine, kuko ibintu basigaye bakorera kuri rirya rigara, badapfuye bazofungwa. Cugwevu ni igikino cy'umugambi PAEEJ. Jackson. Oh, félicitations man. Waciye ikiziriko ndakezi. Karibu kwirigara aho abandi bameni bakoraniramo. Karibu ndake. Urankanze man. Ndagukanze gute? Donald, iri gute? Ndakubona ko weraguza nk'imene mw'ikaburimbi. Mwishwanze hatambereye hashasha. Oya, none. Ahantu hahinduka ku mwanya ku mwanya. None uzokwishinga kwihamba muri za ngurube ngo womenya agahita. Shani hatari kweli. Abantu barafise inoti wa muhungu. Burakuza tuze turabifrotako. Erega amahera arandukira. Reka shaka kunsuka aho wahicariye, ko ataho nakwandukiye. N'ibizaza. Man, mbega wabonye ko ikirato cari umusitaro? Ya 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 ya, urazi rero. Aha nari nagikubitiyemwo agasumari ngo uyu munsi kibe kirahagaze ko ndakesha. None gasha nk'ubu nkurahe ayo mpava mpakajya kagabo ngo kabishone? Wumve nawe ibyo. Nakwandukiye rero ukoresha ico kirato. Oya Jackson, apana kuca utangura ya majambo yawe y'igipeyisi. Ese wabivuze? Kareka. Ahubwo madesa wana ndagikoresha. Eka gutwenga. Asha, oya muhungu, desa naco yoshona kurya mutamu ndamuzi yara. Oya, arayemera. Shasi nibaza. Umviriza, apfuma ashiramwo urushinge rimwe, aca aboha impururu. Reka gutwenga wowe mani, ntuwe ntubona ibisanga bishikiye. Waza ugetse kure mwishwanje naho wihagararako. Umve. Asha, yewe akira yoyo nayasigaje. Komera ja jama yangu. Reka ndayabike ndagisonesha ngira naye ku mugoroba. Oya, gisonesha ubu nyene. Oya. Man. Ntaco, aha niho bita rero kwirigara mani. Aya niyo mabuye twirirwa twicaye ko twibereye kuri WhatsApp ndake. Kumbe haza abajene ba VIP wa. Umve ja. Aha mwese murafise amatelefone arimwo za WhatsApp. Umve Jackie Juju. Oya mbwira. Oya, suko rasta. Kuri WhatsApp naha nyene kwirigara. None waruzi ko ari ushatse rero akademu keza urakabona ukoza amaso. Ya. Ushatse kuraba abakora business urababona mama yangu. Ndabona nuko ibintu birashushe. Aha turoza amaso wa muhungu. None kajya kabare kanditse ko ubuzima bare nakandi? Umviriza rero, kajya nyeneko afise inoti zirakwiye wawe. Wumva ko n'umuziki ukugwa n'uwundi. Ishe, ndabyumva ko havumye kwera. Haravumye hajya ni None hatari. uramaze kuhanywera n'umunsi wa narimwe ho? Je rimwe rimwe nayaronse nditupa yo mama ya. None se ndakubeshe? None se wabuze ngo amahera arandukira? Amahera arandukira wa muhungu. None muri weekend wibaza ko ntahora nja kubifrotako? Ye, haba hariyo n'akaraoke tesarasta. Hajya Ntumbwire nabi. haratesa ku matara y'amakurere yose. Ya, amaponcere gamani. Iya, amaponcere rasta. None ufise nka rimwe, abandi ntibasoma umira amate wahejeje. Werawe rero ugira wigira ikigugu, urabona hayi hari igihe ugwa rero ku kibosi cayaguye, ukaza wumva kigutumye idemu. Gica Hanyuma. kikugurira n'icupa, nuko dukora mani. None abandi bagwa ku noti guteka mugabo? Aha ni mu muji. Ko twe tumaze umwaka dukonkumuye amasikoro, ntitubone akazi gatangira. Jackson rero, ico kibazo mpora ndaciyumvira ngaca niremesha ahandi ho nukuri ntwava nsara. Reka. Naranabihevye sinkibiyumvira. Erega wangu, jewe mpora niyumvira yuko twapfuye. Ah, simwapfa. Ni ukuri vyanjemwo ndiko ndahirira inguru. Ego. Umviriza, jewe nkibona ndose diplôme hajya kuri Université pour tous do Musemuro. Do Musemuro ndayibona. Nabona nzotera ndonka ijob. Kandi birashoboka sana. Oya reka. Je urabona ko nize scripture kuri lycée technique tutaye do Nyarudinga. Ndabizi. Urazi irya shure si yororo. Oya kabisa. None ubandaronka jeho? Sha, ego kweri, hajya twese turahemera abahize bose, ni ukuri caraciyemo ni wewe gusa. Hari kera muhungu. Sha. Ubona ko jewe naciye ngira na formation mu vyo gusudira. Zimwe zitangwa n'umugambi wa PAEEJ. Ih, ahubwo nyene wa muhungu, jewe nari nzi ko muhejeje leta izoca ibahereza akazi. Oya wa muhungu, twese nibyo twari twiteze. Ariko formation ziheze, baciye batubwira ngo dutegure imigambi baduhe umutahe. Ntaritinyiye mani, hego kwe nyumviye ko nohomba akananira gusubiza, nca ndabitoka. Mwe nimwajamo ndabibabwira, narababwira ko ataco bizovamwo bijya. Baciye batubwira ngo twishingire akazi dukoresheje ibyo twize. Ngo PAEEJ izohora iduha amafaranga ariko tuzosubiza. Yo. Naciye ntinya data wanje sinzofungwe, wanumva ko wari umutego bashize kudutega. Mwe muri bijuju, uko no kubasamaza kugira ntimwiyumvire kubasubiza. Naje nibyo nabonye. Erega benshi barabona ko twize menshi kubarusha. Asha, kandi ibyo ni Mwe mwibaza ngo ni urukundo babafitiye. Muhungu. Za murafyina tamwasama. Kandi nibyo ndakese, niyo twobyifatamwo gutega muhungu, ko inda zacu ziguma zishaka ico kurya. Wumviriza wa mugabo, icambere co ni ukumenya ko twize. Icyo ndakizi. Tukitandukanya n'abatize n'ibikorwa bakora byose, tukabereka ko tubigaye. Asha, uko nukuri. Nka jewe rero dutunze ingurube, sinzosubira no kuzahirira. Woga umufyinata muri bijya bigurube vya so, zishinga urabe ko budaca kabiri ukabira nkazo. Ahubwo uranyibukije ryari nasanze uri kurabira nkazo ngo uca undabira kajya gakobwa nowera n'ukuri. Wumviriza mana, kari kagize Imana kagaheza kaminuza kandi kagendana n'ubumuga. Urabona ibyo kirirwa karakora hano kuri sante. Yo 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 yo, ntumbwire ko nowera nawe asigaye ari umumaraya. Ehe nani, je mbona arico gashigaje gusa. None akantu kirirwa karajisha impuzu n'ibitambara mu nyuzi, kajya wubona kazovamo umuntu. Yo, ne nabuze ahantu yirirwa mwishwanje, kumbe asigaye afise aho atonda, natwe tutagendana ubumuga ataho dufise. Dufatiye kuri iki gice ca mbere c'igikino c'ugwevu duhejeye kumviriza, turumvise ko hari umugambi witwa PAEEJ ushigikira imigambi y'ugwaruka mu kurufasha kuronka inyigisho ku myuga itandukanye. Aha rero tukabanza kubamenyesha ko uwo mugambi PAEEJ ushigikira imigambi itandukanye y'ugwaruka, igaheza igafasha urwo rwaruka nyene kuronka umutahe w'ibanze, kugira ngo urwo rwaruka nyene ntirugume ruhanze amaso ijuru rwiteze ngo ubuzi ruhabwa, ahubwo nyabona bakamenya ko PAEEJ yaje kubagira abatanzi b'akazi aho bubaye abansi b'akazi, nk'uko Donald ariko abivuga. Hagati aho turumva ko Nowera wewe ariko aganira na nyina wiwe Tereza ivy'umwuga wo kujisha imipira, ibitambara vyo ku meza n'ibindi, umwuga Nowera yahisemo gukora inyuma yo kurangiza amashuri ya kaminuza, na burya kujisha yari impano yiwe. Aha rero duhamagara urwaruka rwose kutarera amaboko, maze bakavyaza umusaruro impano Imana yabahaye. None ubwo Nowera, Jackson na Donald bazoshira mu ngiro izo mpanuro? Ni mu bice bizokurikira. Hari ico mubaza, hamagara canke mwandike ubutumwa bugufi kuri 68 401 040, canke muhamagare kuri 22 40 51 46. Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Muzohora mugikurikirana iminsi yose ku wa gatanu igihe c'isaha 12 zo ku mugoroba ku kinyamakuru Shikiriza.